Maria Münkowa. Sobota Budyšine. Nestava so často, zo maš sobotu chwile rozladniwe bejać po hasach Budyšina. Morec wotpołožić na woči, przez kotryż widzisz swoje domjace misto kaj šedny dzień, gdyż kwatasz, haniesz, mies ludźmi kaj szatco wiesz, nidzie rynku stejesz, a na miaso czakasz, abo za nikajkim fantomom letasz. Mi je so stało, zo miach sobotu chwile. Człowiek gdzie ma też prózdniny. A tak sem wotpołožiła tuposć, jednorakość, a hewak nikajku druhu charakternu kajkość, kotruż nam šedny dzień takle nadiktuje. A sem szła poetisce nabożena do miasta. Rano zaal. Ależ to ryka hižo rano zaal. Za jednoho je to pečich, za druhého po nadživeč. No chcu ci przeradzić, gdy sem szła. Jednore rano zaal. Kaj skoro lica šedny tutum horcym, suchym, prošnym leczu, baleše svunco hižo nadwožbu. Baleše ne poetisce. Kwatniwi ludzo so hižo počachu. Ale za mnie by to poetiski błyszcz. Svunco po dojmosće mira rejowaše. Rejowaše na byłych nałonikach motorskich jeździorów. Bubnowacach bluzach kolesowaku. Rejowaše samo na šitkich špičkach budyskich wyżu. Gajka akrobatika. Svunčna prua je kajž cirkusowy clown. Suta ci dowoczu, a ci nisi żorty stoho. Majka ci lico kajž pryni lupc, a koši ci do horco a rozžale, zo beja ci zimny hušk po nahimaj nohomaj. A nie byli so liwki rańci wodych wo mnie Bohu starał. Tak bych po tajkiej lubosću za dychom rabała. Skończnie wostach sylnisza. Kutku budyskie nuckoneje lauskie by lubostnie besady kunc. Zamerich so nawiki, gajś niedy Mikłaś Andricki, kotryż to lecze 1888 swoje skicy Sobota Budyšine wopisuje. Wutroba hospozy so przekulowaše z radosću, zawisću a narabnosću nad pisanie pychu, nad wunjemi z polu, zarodku a lesu, kotryż bychu wesne hospodarki zaczahali do krótka Petrowie cyrkwie a pod wokna radnicy. Halo, praj k swojej wutroby. Dżęca nesem hospoza starostčiwa pata, ale dolnica z poetiskimi ambicjami. Wutroba rebelowaše, dokež no chceše rozumieć, zo chce być człowiek dżęca to, a juce to. A tak sem zwoliła do role poetiskeje hospozy. Rika, zo se mužojo poetiske hospozy rad lubić dadža. Wopsedža dže poetiske żółtki. A tuż so ne dziwach, jak mužojo, podači do swojego wosuda, czyniechu za swoimi handlowacimi żonami, wiadomi si swoje podriadowanie role, degradowani na, wodajcie lubi knieżastwoby, noszacych wosobu. Ale żony bychu w swoim elemencie. Och, hory krasnych gorku, zelene, smuhate, wulke kajż małe prosata, małe kajż rajki. Mochie, nic przeczerwene, nic przeżote, tajke wososojte, juszkate, a czerstwe kajż żolaca woda. Pszenišnaki, kwitak, twerde a jakni kajż swoje muża. A te zela. Bita szilka czmur zelena a szeszeriata kajż wosy czornucha. Woniaca kajż najlepsza wojn na świecie. Što je niedzielska poljuka bez nie? Praju wopokowanska woda. A kajke zelka hiszcze? Poprik, estragon, baslik, demančik a širik, mirik, baudrian. Nozdra ambicijskie hospozy poetki kwasuja. A dosta serbska zelua żona so smieje. Przez całe wobliczo so smieje, a chwali so. Haj, jak chce hinak być? Je serbština je mi runie tak lubozna, kaž su je zelka.
jak cyli mi gorki swodzieć, nie bychli pola nie ze serbskim swom miała zaudałk, a Romu specyfisku wojn a swód do swojej kuchnie. Jak rada słucham. Hej, na wikach rozmówia so też dżęca serbsce kaj štedy. Mikłaś Andricki ma naslednicu na wikach Budyszynie. A jeho pilny serbski holandski lud je też dżęca jeszcze zastupeny na wikach. Poskyčuje swoje swobodne płody. Swobodne w dwoim zmysle. Hižo nie są krepene z roboczanskim potom, a hižo je przedawaja bohaci serbscy ludzie. Nie przyjeżdżuja z ryblowanym wózyczkom, ale maja swoje małe auta, swoje motorskie. Nie są wuwodleni proszacy ludzie, ale chodzi, sebiewiadomi a zbożoni. A mnóstwo kwitków. Horde swunčne róże a poniżne astaki. Szlachotne wusty a potacze. Ryby a jahodki. Sloki a cyble a kisałe górki. Bunt za 2 hryvnie. Za 2 hryvnie? So praszam. Hej, mi odmówi żona. Je w obliczo pod rubiszkom ma kusk narabnego wuraza. Ludzi tu może studować. Mały staryk Burik przykula sud. Jeho odprzymany kłobuk zasłoni mezoczo. Jenoż netruchana broda je widzieć. A dretne żony czystych falach a pumpotate staruszki. Wszystko so wokoło nich mierwi. Pisany karusel kupowania a przedawania. Kusk wutroby wostanie tam. Na namieście przed Petrowej cyrkwiu, gdzie się Mikłaś Andricki roznuty a melancholiscy chodził, a gdzie sam ja, dżęc była roznuta a radostna. Dokyż nimaja Serbia dżęca sobotu Budyszynie jeno wuko z cyblemi a morchijami, ale szudże wokoło nas, gdyż my to chcemy. A to my to chcemy. Kajż sobotu czerstwe płody z wiku pod Petrowej cyrkwiu.